dejar de ver al punto. Mano, codo, piernas, hombro, mano debajo de la cabeza, 1, 2, veo hacia atrás, 1, 2, y regreso a ver al punto. Y regreso. Codo, pies, antebrazo y mano. 2. 5 veces hay que hacer eso. 1, 2, 3, 4, 5. Y después las otras 5 lo haremos con los ojos cerrados. Lo mismo, imagino que veo el punto, cierro los ojos, mano, codo, piernas, hombro, 1, 2, veo hacia atrás, 1, 2, regreso a ver al punto, codo, piernas, antebrazo, mano. ¿Ok? Ese de ahí es el más fuerte y puede que sea el que más active al vértigo, pero como dije, eso es lo que queremos hacer, que el vértigo se active en la mañana y no el resto del día, para que el resto del día usted pase tranquilo, sin vértigo. Ok, vamos a hacer estos ejercicios del vértigo todos los días. Como dije, preferible en la mañana, pero si puede hacerlo en la mañana y en la noche, mucho mejor. Va a ser más rápido la recuperación y el estímulo al sistema vestibular. Ok. Y ahora los dolores y molestias en el cuello. Ok. Muy bien. Como dije en el anterior ejercicio, una persona que vive con estrés tiene más dolor. Y eso es cierto. Hay veces que el dolor aparece de la nada, ¿verdad? Que usted no se cayó, no levantó ningún objeto pesado, solo el dolor despertó y apareció el dolor de la nada. En esos casos, en la mayoría de los casos, se trata del estrés. El estrés genera ese dolor. ¿Y por qué? Puede ser que usted antes ya le dolió el cuello desde antes y su cuerpo, su cerebro es tan inteligente que se manifiesta a través de eso. Por ejemplo, yo tuve un paciente que se esguinzó el tobillo una vez y salió de viaje ya. Se fue de viaje, pero extrañaba a la familia. Y justo mientras estaba de viaje salió a trotar un día y se esguinzó el tobillo. Se dobló el pie hacia adentro. Ya pues ya pasó los meses, ya estaba bien del tobillo, ya hacía ejercicio, pero ahora cada vez que iba de viaje y extrañaba a su familia, le dolía el tobillo. Sin razón aparente, solo se iba de viaje, ya pasaba 1 o 2 días en la otra ciudad, en el otro país y ya le dolía el tobillo de la nada. Y es el cerebro que muestra a través de dolores el estrés. Muy bien, se manifiesta. ¿Ok? Otra razón que le puede doler el cuello es que tenía vértigo, entonces no estaba moviendo mucho la cabeza. Y cuando hay falta de movimiento, ahí es cuando aparecen problemas musculares o articulares. ¿Ya? Esa puede ser otra razón de la aparición del dolor en el cuello. Y otras razones es que tal vez durmió mal, en mala posición, o tal vez tiene una postura un poco tensa. El estrés genera esta postura de elevar los hombros y meter el cuello, cosa que también puede llegar a tensar los músculos y generar dolor en el cuello y en los hombros también. Ok, entonces, como dije, para resolver el estrés con el ejercicio de la respiración y confiar en Dios, va a ver cómo va a bajar también esas molestias y dolores en el cuello. Pero también esos músculos ya se quedaron tensos, ya se quedaron con esa tensión. Entonces vamos a ayudar a liberar ese cuello, liberar esa tensión que hay ahí. Cuando una vez se resuelva el vértigo, vamos a hacer este ejercicio. 10 veces en círculo todo lo que del cuello. 10 veces al otro lado. Cuando no haya vértigo, ¿ya? Igual, si quiere intentarlo y no se mareó, buenazo, hágalo nomás. Y si se marea, preferible esperemos a que baje el vértigo y ahí sí lo va a hacer. 10 veces al otro lado. Luego vamos a estirar estos músculos para que se relajen aún más. Vamos a entrelazar los dedos y bajar la cabeza y bajo todo lo que pueda. La espalda recta, solo el cuello baja. Voy a sentir que se estira aquí atrás, todito. Mantengo 30 segundos. Luego, oreja izquierda, hombro izquierdo y giro un poco para llevar la oreja al pectoral y ahí jalo. Y siento que se estira acá, al otro lado.
30 segundos, lo mismo al otro lado, 30 segundos. Luego giro mi cabeza solo un poco y bajo y siento una cuerdita por acá. 30 segundos, lo mismo al otro lado. 30 segundos. ¿Ok? Y igual con los ejercicios del vértigo, que es mover el cuello, mover la cabeza, va a ver que también va a bajar el dolor. Por lo que le falta al cuello es movimiento. El cuerpo humano está hecho para moverse, está creado para el movimiento. Cuando una persona no se mueve por el trabajo, por la vida sedentaria, ahí es cuando aparecen los problemas, ¿ok? Entonces, a moverse un poco más. Listo. Eso es todo. Si hay cualquier duda o pregunta, me escribe nomás al WhatsApp y aquí estamos para cualquier cosa.